Koktisal phungo Jirania rail station ni rail lamao sagori chum kwrwi khe kwlaijak mankha khoroksa borokni mangkwthwi. Ganao kwlaijak driving license manwi bono siniwi mankha police, bini mung Robi Malakar. Tongthai Teliamurani Twi Sindarai amchaio. Koktisal phungo Jirania rail station ni rail lamao sagori chum kwrwi khe kwlaijak khoroksa borokni mangkwthwi manmani patimungno kitingwi upla kapla chakha Jirania bwkhakste amchai. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Mangkwthwini yagra yak tei mwkhang khaksa sojak. Ganao kwlaijak driving license manwi bono siniwi mankha police, bini mung Robi Malakar. Tongthai Teliamurani Twi Sindrai amchaio. Amchaini lukurokni khakamung, rail station ni manwi khwnwi rwkalaimani patimungno twiwi kok banglaiwi bono bwtharmani yagulo rail lamao khiklaiwi rwphaikhana hwnwi. Phiyaba patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Robi Malakarni mangkwthwi manmani koktwma mankheno Jirania thanao phaiwi sokphaikha bini nokni bororok. Patimungno twiwi belai uanama tei kwmangmao kwlaijak bini nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.